Ород гүрэнэй түүхэ хадаа олон утаһаар нэхэгдэһэн газар болоно. Эндэ хэдэн зуун жэлэй туршада элдэб арадууд, шажан мүргэлнүүд хамта амидардаг юм. Теэд бүхы соёлой һэлгэлтэ болодог үйлэ хэрэгүүд бии. Мүнөө бидэ тон тиимэ сагые гэршэлнэбди. Буряад ороноймнай түүхэдэ анха түрүүшынхиеэ буддын шажанай хэдэн эрдэмтэд түбэд гүн ухаанай гол удхада һураад, нютагаа бусажа байна. Тэдэнэр 10 гаран жэл соо һураһан байна. Булта эгээл дайда гээшэ зэргэ олохо гэжэ зориһон байгаа. Ород гүрэндэ эрдэмэй гэрэл асарха гэһэн гол зорилго тэдэнэй урда табигдаа. Энэ хадаа һүлдын хүсэн тухай, ёһо заншалда үнэн сэхэ байха тухай, зүүн зүгэй урданай сэсэн мэргэнэй манай ерээдүйн хуби боложо байһан тухай кино болоно. Түбэдэй гол дасан болохо Дрепунг Гомон дасанда 2025 оной ноябрь һарада түүхэтэ үйлэ хэрэг болобо. Дэлхэйн 70 хубарагууд гээшэ зэргэнүүдые хамгаалаа. Тэдэнэй тоодо Буряадһаа гарбалтай зургаан лама: Денис Дашидондаков, Жигдэн Артонов, Цокто Гончиков, Вячеслав Подобашин, Баатар Галданов, Хайбзун Цыренов гэгшэд болоно. Тэдэнэй нэрэнүүд мүнөө ганса буряадай буддын шажанай бэшэ, харин бүхы дэлхэйн буддын шажанай түүхэдэ бэшэгдэнхэй. Энэ буддын шажан манай Ород гүрэн соо гансашье бэшэ, тиихэдэ юундэб гэхэдэ, энэ баһа православный гээд байха, мусульман шажан гэжэ байха, тиихэдэ энэ буддын шажан гэжэ байха. Тиигээд энэл манай гүрэнэй шажан гэжэ тоодо ороһон тулада, тиихэдэ баһал гол хэрэгэмнай юун бэ гэхэдэ, энэ шажанайнгаа талаар хүнэй мэдэхын, юумэ ойлгохын, ганса ном үзөөд, тэрэ номоо хараад байха бэшэ, энэ гүрэндөө туһатай байхын арга байна гээшэ даа. Юушье һаа гээ һаа, гүрэмнай саг сагаар элдэбын хүндэ ушар сагтай болохо, һайншье саг байха, тэрэ сагта манай буддын шажантан соло нютагайнгаа, арад зонойнгоо хажууда нэгэ дороол байха ёһотой гэжэ би һанадагби. Тиихэдэ хэрэгүүдэмнай олон, эгээ гол гэхэдэ, хүнэй сэдьхэл, хүнэй ухаа һайн болгохо. Манай буддын шажанаймнай гол ухааниинь лэ, хүнэй гол хэрэгынь гэхэдэ, хүнэй ухаа ехэл сэбэр тээшэнь, зүб тээшэнь болгохо гэжэ оролдохо, хүнэй һанаа баһа сэбэрлэхэ, тиигээд хүнэй ябадал гэжэ байха, ябадалынь зүб болгохо гэжэ оролдохо ёһотойбди. Тиихэдэ баһал олон жэлнүүдэй саашаа харахада, буддын шажамнай өөрынгөө Буряад орондо, арад зондоо амаргүй ехэ туһатай байһан, эмшэлгын талаар туһатай, гүн ухаанай талаар, энэ сэдьхэл бодолой талаар, саашадаа хайшан гэжэ нютагай арад зон гээд сугтаа һайн байхаб гэжэ оролдоһон хэрэгүүдшье олон байха. Тиихэдэл энэ ерэһэн лэ манай буряад хүбүүдэмнай, зургаан гэбшэнэр ламанар энэ нютагаа ерэхэдээ зондоо туһатай, нютагтаа туһатай, ехэ Ород гүрэндөө туһатай байха гэжэ би үнэн зүрхэнһөө тиимэ досоогоо һананаб. Энэ манай хүбүүдэмнай тиимэ түсэб табиһан байха. Юундэб гэхэдэ, шажамнай тиимэ гүб даа, хүн зондо туһатай байха, бүхы зургаан зүйл хамаг амитанда арга шадалаараа туһа хүргэхэ оролдохо ёһотой гэжэ би һананаб. Гэшэ гэһэн нэрэ зэргэ юрын үнэмшэлгэ бэшэ. Энэ хадаа эршэтэй һуралсалай, эртэ урдын номууд дээрэ һүниөөрөө һуулгын, гүн ухаанай арсалдаануудай, мүн оюун сэдьхэлэй гүнзэгы дадалай үрэ дүн болоно гээшэ. Денис Дашидондаков Гэшэ Цограмбын нэрэ зэргэдэ хүртөө, бэшэ табаниинь Гэшэ Качопуд болоо. Урдань шэнэ бэрхэшээлнүүд хүлеэжэ байна. Гэбэшье мүнөө тэдэнэр буддын шажанай гүн ухаанай мэргэжэлтэй багшанар гэжэ тоологдоно. Буряад эрдэмтэд һуралсалаа дүүргээд, Дхарамсала хотодо буддын шажантанай оюун сэдьхэлэй ударидагша Далай ламатай уулзаба. Хүн бүхэндэнь энэ саг холын замай орьёл, шэнэ зорилгын эхин, нютагтаа эрдэмэй гэрэл асарха гэһэн тэмдэг болоо. Буряад эрдэмтэдэй Дрепунг дасан хүрэтэр харгынь гэрһээ 1000 модоной зайда хэбтэнэ. Энэ юрын болбосоролой эмхи бэшэ, зүгөөр дэлхэйн эгээл ехэ дээдэ һургуулинуудай нэгэн гээшэ. Эндэ гүн ухаан тон хатуу журамаар, үдэр бүриин ажалаар бэелүүлэгдэдэг. Вообще вот, Гомон дасандамнай үнгэргэдэг 16 жэлэй һуралсал табан бүлэгтэ хубаардаг. Энэ хадаа табан орёо эрдэм болоно. Түрүүшын 4 жэл Промнаварктикада проманда зорюулагдана. Энэнь бодолой гүйсэ тухай, байгууллагын түхеэрэлгэ тухай, баримтануудые дурдалга тухай, өөрынгөө һанамжа үндэһэлгэ тухай һургаал гээшэ. Саашадаа 6 жэл соо Праджняпарамидуудые шэнжэлнэ. Энэ хадаа Бурхан багшын һургаалай хүрдын хоёрдохи эрьелтын бүхы мүн шанар, бэе бэеһээ дулдыдалга ба хооһон шанар тухай һургаалай хүрдэ болоно. Саашадаа 2 жэл соо ухаан бодолоо шэнжэлнэ. Энэ дунда зам тухай үзэл бодол, мүн лэ хогооһон шанарые бүри тодорхойгоор ойлгуулна. Саашадаа зоодоной 2 жэл Абхидхарма гээшэ бии байгаа. Бүхы юумэ түхеэрэлгын байгуулга мүн. Һүүлэй 2 жэл Виная болоно. Энэ гэлэнэй журамай согсолбори гээшэ. Эдэ табан эрдэмтэйбди. Түрүүшын 4 жэл Праджняпарамид шудалалгада бэлэдхэл болоно. Түрүүшын 4 жэл соо бидэ бэлдэнэбди. Удаань 6 жэл Праджняпарамидые шэнжэлнэбди. Удаадахи 2 жэл үзэл бодол зохёоно. Харин Виная гээшэмнай дадал болоно. Эндэ хүнгэн зам үгы. Үдэр үүр сайтар эхилээд, гүнзэгы һүни дүүрэдэг. Он жэлнүүд орёо гэгшын трактадуудые шэнжэлгэдэ ошоно. Харин гол туршалга үгэ буляалдаан юм. Шанга альга ташаганаан, гарай түргэн хүдэлсэ. Энэ хадаа арсалдаан бэшэ, харин ухаан бодолоо хурса болгохо арга гээшэ. Дасанай хамтын журам бултандамнай адли. Үглөөнэй 6 хахадта үглөөнэй хоолтойбди. Хэрбээ үглөөнһөө уншалга байбал, 5 хахадта бодонобди, нюур гараа угаажа байхадаа түрүүшын тодорхой маани уншанабди, дасхал хэнэбди. Үглөөнэй 6 сагта дуганда дүтэлнэбди, тэндэ дунда зэргээр час хахад, 2 час соо уншалга болодог. Уншалгын үгы һаань, хүн бүхэн ондо ондоогоор бододог. 4-дэ бодоходо болохо, 6-да болохо, харин 6-да хододоо бодохые оролдохо хэрэгтэй. Үглөөнэй 6 хахадта хоол баринабди, удаань 9 болотор өөрөө һураха саг. Эндэ текст уншаха, сээжэлдэхэ саг үгтэдэг. Тиигээд үглөөнэй үгэ буряалдаанда бэлдэхэ саг ерэдэг. 9-һөө 11 болотор үглөөнэй үгэ буряалдаан болодог. Энэ түрүүшын сесси гээшэ. Энээнһээ гадна өөрөө 8-һаа 9 болотор багшада хэшээлдэ ошодогби. Удаань үгэ буряалдаанда хамтардагби. Тэрэшэлэн 11-һээ үдын хоолтойбди. 12-һоо үдэшын 5 болотор баһал өөрөө һураха сагнай ерэдэг. Хүн бүхэн өөрын сагтай. Хэн даа багшадаа ошодог, хэн нэгэн хэшээлгүйшье байжа болохо, зүгөөр энэ үедэ өөрөө һураха хэрэгтэй. Ном уншаха, бэлдэхэ, текст шудалха. 5-һаа 6 болотор үдэшын хоол. Бүхы курсаараа нэгэ багшада ошохош. 6-һаа 7 болотор хамтын хэшээл болодог. Удаань үдэшын 7-һоо 11 болотор үгэ буряалдаан болодог. Энэ хадаа хамтын журам гээшэ. Мүнөө жэл Дрепунг дасанһаа 70 ламанар һуралсалаа дүүргэжэ гараа. Энэнь дасанай хэдэн зуун жэлэй түүхын баһал гайхамшагта үйлэ хэрэг болоно. Һуралсалай олон жэлэй хүнгэн бэшэ зам гаталжа, Денис Дашидондаков Геше Цогромбын хүндэтэ нэрэ зэргэдэ хүртөө. Жигдэн Артонов, Цогто Гончиков, Баатар Галданов, Хайбзун Цыренов болон Вячеслав Подобашин гэгшэд Геше Гапчогой зэргэдэ хүртөө. Тэдэнэй нэрэнүүд мүнөө Оросой буддын шажанай түүхэ бэшэгтэ алтан үзэгүүдээр бэшэгдэбэ гээшэ. Кундалинг Ринпоче энээниие онсо тэмдэглээ. Буддын шажантан Орос гүрэндэ бусадһаа ехэ илгаатай бэшэ. Харин тэдэ монголой юртэмсэтэй нягта холбоотой. Мүнөө бидэ буддын шажанай Буряад орондо хүгжэхые адагланабди. Багахан Буряадһаа аяар зургаан түгэсхэгшэд буддын шажанай гүн ухаанай докторнуудай нэрэ зэргэдэ хүртөө. Энэ үнэхөөрөө түүхэтэ үйлэ хэрэг ганса региондо бэшэ, мүн бүхыдөө Орос гүрэндэ болобо. Аяар 16 жэл соо Бурхан багшын һургаал ойлгожо, шэнэ багшанарай нютагаа бусажа, багшалжа, һургаал абажа ябахыень хараад, гэгээрэлэй замые ойлгожо байхада урматай даа. Юрэдөө, орос энэдхэг хоёрой харилсаан ехэ һайн. Тэрэ тоодо шажанай бүридэлэй ашааршье. 600 жэлэй туршада буряад хубарагуудай һураһан Дрепунг дасанай жэшээ дээрэшье харахада ойлгохоор. Профессор Ген Тензин Чойпелиин хэлэһээр, 2025 он Орос гүрэндэшье, мүн Дрепунг дасандашье түүхэтэ жэл болоо. Юундэб гэхэдэ, элдэб хэмжээнэй гэшэ болоһон ямар олон ламанар энэ жэл һургуулияа дүүргэжэ гарааб даа. Тэдэнэй тоодо буряадай оюутадшье ороно. Мүнөө жэл буряад арадай дунда мүнөө үеын бүхы түүхэдэ гэшээ ламанар эгээл олоор һуража гараа. Аяар табан гэшээ габшуу, мүн нэгэ гэшээ царагма. Энэ ехэ үндэр нэрэ зэргэнүүд арад зондо тон ехэ туйлалта гээд онсолон тэмдэглэһүү. Тэдээндэ амжалта хүсэхэеэ һананаб. Шухалань гэхэдэ, зорилгоёо хүсэжэ, олоһон эрдэм мэдэсэнь өөрын үүргэ бэелүүлгэдэнь туһалаг лэ даа. Нэн түрүүн ном бариха, дэлгэрүүлхэ гэхэ гү, али бүхы холбоотой абаһан уялганууд мүн тэдэнэй хэхэ ёһотой үйлэ хэрэгүүд болоно. Эдэ бүгэдын бүтэхын түлөө би тэдэнэй түлөө зальбарнаб. Гэшэ гээшэ энэ юрэ нэрэ зэргэ бэшэ, энэ хадаа гүн ухаатанай, һурган хүмүүжүүлэгшын дээдын мэргэжэлые мэдэрэлгэ болоно. Тэрэниие абахын тула эгээн хүндэтэй багшанарай урда оршолонгой гүнзэгы хуулинуудай ойлгосо гэршэлхэ хэрэгтэй. Манай ламанар энэ замые эсэстэнь хүрэтэр гаталаа. 16 жэл эндэ һуража байхадань, ерэхэ ошоходонь, шадал соогоо тэрэл туһалхаб гэбэди нютагай зон. Манай нютагай боломой хүбүүн болоно гээшэ гүб даа. Но мүнөө иигээд ерээд, эндэ ииндэ ерээд, иигээд дүүргээд, гэшэ болоод байхадань, Дондог гэжэ нэрэ лама болоод байхадань ехэл баяртайбди, конечно. Гэшэ гээшэ буддын шажанай гүн ухаанай һуралсалай тон удаан зам гаталһан хүн юм. Болбосоролой онсо түбүүдтэ энэ һуралсалай боложо байхадань ехэ шухала. Жэшээлхэдэ, манай Дондог ламын жэшээ түүхэтэ. Монголой, Буряадай, Оросой нютаг можын ажаһуугшадта Дрепунг Гомон дасан хадаа һуралсалай онсо хүндэтэй газар, нангин гүнзэгы удхатай юм. Гомон дасан түбэдэй хүндэ эрхэ байдалда байхада байгуулагдаһан юм. Тэндэ буддын шажанай һуралсалай түбэд гурим байгуулагдаа. Манай нютагай хүбүүн Агван Нима лама Гомон дасанай зандаа үлэжэ, Энэдхэгэй буддын шажанай болбосоролой эгээл томо түбүүдэй нэгэн бололгодо ехэ үүргэ дүүргэһэн юм. Энэнь хадаа ута замые шэлэһэн манай ламанарай урагшаа дабшажа алба хэхэ, хүнүүдтэ туһалха, зоной дунда гэгээрэл дэлгэрүүлхэ хэрэгтэ хубитаяа оруулна. Ну, эгээ түрүүн хэлэхэ болоо һаа, манай энэ Буряад ороной буряад хүбүүдэмнай аяар зургаан хүбүүд мүнөө жэл гэбшын дамжаа барижа, 16 жэлэйнгээ 16 жэл соо һургуули үзэжэ, Гомон дасан дээрэ олон номой удхануудые, манай энэ гүн ухаанай ехэ тайлбаринуудые хуу мэдэхэ болон, бидэ буряад зоной, арад зон юун гэжэ бодохо ёһотойбди гэхэдэ гү, иимэ зургаан ехэ багшанар гүн ухаанай тайлбари мэдэхэ, номоо хуу шудал үзэһэн манай буряад нютагаймнай зургаан хүбүүд лэ энэ жэл 2025 ондо дамжаа барижа нютагаа бусаһан байна. Тэрэ гол удхань юун бэ гэхэдэ гү, эгээ түрүүшын гэхэдэ гү, өөһэдынгөө дасандаа амар ехэ туһатай, дасанайнгаа ажал ябуулхын тала номой талаар даажа ябаха иимэ ехэ багшануудтай болоһондоо бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд саашараа иигээд абахада нютаг зоноо, буряад орон зоноо, манай гэбшэмнай хуу өөһэдын өөһэдын нютагтай, өөһэдын өөһэдын дасантай. Тиигээд эгээл дасануудымнай, нютагуудынь, эгээл бүгэдэ абахада манай Буряад орон хэзээшье хаанашье һаяда багшануудаа урижа, хөөрэлдэжэ, энэ Бурхан багшын һургуулиин, Бурхан багшын номой талаар юумэ заагуулха, юумэ үзэхэ, юумэ мэдэхэ иимэ аргатай болоод байнабди гэжэ бидэ ехэ баяртай байнабди. Тэдэнэй ажал һаял эхилжэ байна. Мүнөө һая бии болоһон гэшэ ламанар эртэ урдын сэсэн мэргэн ба шэнэ үе сагай хоорондо холбоо татана. Тэдэ манай үетэндэ буддын сэсэн һургаал заажа, нангин текстнүүдые оршуулжа, ажабайдал, сэдьхэл тухай эгээл орёо асуудалнуудта харюусаха болоно. 16 гаран жэлэй туршада Вячеслав Подобашин Энэдхэгэй буддын шажанай дасангуудта һуража, нангин текстнүүдые, бисалгалай дадалнуудые болон бусад хүнүүдтэ алба хэлэхые гүнзэгыгөөр шудалаа. Һүүлэй һүүлдэ шанга шалгалта гарахадаа, Вячеслав заншалта буддын шажанай эрдэм ухаанда академическэ эгээл үндэр шагналнуудай нэгэн болохо Гэшэ Габчи гэһэн зэргэдэ хүртөө. Теэд гэшэ ламын зам ямар гээшэб? Гомон дасанда байдалынь хадаа ехэ хүндэ гэжэ хэлэхээр бэшэ. Тиигэбэлшье номоо хараха сагаал бэдэрхэ хэрэгтэй, Тиигээд жажуу ажал, дасанай ажал юумэн гарашаха юм. Тиигээд дасанайнгаа ажал хээд, ерээд, хэдышье эсэнхэй байбалшье, хэдышье тиимэ унтахаал, хэдышье тиимэ унтаха дуран хүрэжэ байбалшье, тиигээд лэ баһа номоо хараха хэрэгтэй. Тиигээд эгээ хүндэ юумэниинь гэхэдэ, Энэдхэг ороноймнай климадынь тиимэ хадаа, тиимэшэг. Хабартаа ямар халуун болодог гээшэб үзэлээ. Тэндэ, Индидэ, гэр юумэ хэхэдээ, барихадаа шулуугаар хуу баридаг. Тиигээд шулуун үдэр халажа ерээд лэ, оройн юугээ үгэжэ эхилхэ, дулаагаа үгэжэ эхилхэ. Тиигээд үдэршье халуун, оройшье халуун, һүнишье халуун, тиимэшэг болодог хабартаа, хабар тээшээ. Зундаа нэгэ залхуутай, нэгэ тиимэ бороотой саг. Тиигээд лэ бороониинь июнь, июль, август, сентябрь болотор лэ орохол. Тиигээд хаяа орожол, орожол байха. Тиигээд тэрэниинь баһа унтар юумэшье хуу шиигдээд, хүйтэн болоод, тиигээд лэ тиимэшэг. Эгээ һайн сагынь үбэл, тиигээд намар, намар, үбэл хоёр. Эгээл һайн саг. Шиигэн тиимэ ехэ шиигтэй бэшэ, тиигээд лэ үдэр дулаахан, оройн һэрюухэн гоё болодог. Тиигээд тэрэл климат лэ эгээл ехэ тэрэ юутэй, нэгэ тиимэ хүндэшэг саг болодог. Тиимэ. Тиигээд бэшээрээ хоолынь баһа нэгэ саг олжо, нэгэ манай буряадай нэгэ хоол, шүлөө гаргажа гү, хартаабха шаража гү, тиимэ юумэ эдибэл һайн байна. Юундэб гэхэдэ, Энэдхэг ороной хоолнай тиимэшэг халуун шанартай, тиигээд лэ хото юугээ хуу һалгааха тиимэ юутэй байна. Тиигээд лэ тэрэ хоолоо, Индиингээ хоолоо жаагаар, тиигээд ондоо нэгэ һайн хоолоо ехэшэгээр эдибэл һайн байна. Тиимэ байна даа. Бэшээрээ һургуулиингаа талаар балай тиимэшье хүндэшье бэшэ. Эгээл основной юм гэхэдэ, номоо л хаража байха хэрэгтэй. Тиигээд лэ хамаагүй. Орос гүрэндэ буддын шажан уласай нютаг дэбисхэртэ ехэ дэлгэрһэн гурбадахи шажан гэжэ тоологдодог. Мүнөө үеын Оросой дэбисхэр дээрэ буддын шажанай бии байһан тухай түрүүшын гэршэлгэнүүд манай эрын 8-дахи зуун жэлдэ хабаатай. Буддын шажанта заншалта ёһоор шүтэдэг Оросой үндэһэн арадууд хадаа буряад, хальмаг, тува болон эвенкнүүдэй хуби болоно. Тиин мүнөө эдэ зургаан эрдэмтэд яагаад Этигэл ба Болбосорол ерээдүйе байгуулнаб гэһэн түүхэ болобо. Буряад ороной гэшэ ламанар манай гүрэндэ ёһотой буддын шажанай эрдэни зэндэмэни боложо, үнэхөөрөө хэзээдэшье унтархагүй эрдэм мэдэсын гэрэл хүнүүдтэ бэлэглэхэ.